Cześć, z tej strony Marek, witam Was jak co tydzień na naszym kanale o aranżacji wnętrz. Ile razy to słyszałeś, że Wach no Pani, to tani to nie ma mowy, no nie da się, no nie, no to rodzinie bym nie zrobił taniej. Albo wcale nie jest wyposażenie wnętrzne, albo chcecie dobrze, albo tanio. Prawdę mówiąc, projektanci też niestety dokładają swoje 3 grosze, bo często mówią, no żeby było fajnie, to trzeba zainwestować. No, prawdę mówiąc, nie zawsze trzeba dużo zainwestować albo przepłacać, aby było fajnie i ładnie. Dzisiaj powiem Wam 10 takich sposobów, pomysłów na niedrogą łazienkę. Jak urządzić, aby było fajnie, właśnie, ciekawie, ładnie i niedrogo. Jak zwykle, zanim zaczniemy, prośba, zasubskrybuj mój kanał. Zapraszam Cię do siebie na Instagram i na TikTok. Pamiętaj, że w każdym momencie możesz skonsultować ze mną swój pomysł, umówić się, link jest w komentarzu i w opisie. Tak więc klikasz, umawiasz się na dany dzień, godzinę i omówimy, jaki masz tam problem ze swoim projektem. Dobra, zaczynamy. Pierwszy punkt. Właśnie pójdę do tych salonów z wyposażeniem łazienek. Słuchajcie, prawdę mówiąc, jasne, często jest tak, że droższe rzeczy są lepsze, ale często płacimy za markę. Poza tym, na takiej ceramice przykładowo, no tam nie ma co się zepsuć. Jeżeli podoba Ci się biel, bo biel bielowi nierówna, bieli, wiecie o co chodzi, no. I raz jest takie białe, raz jest takie białe. I to różnie wygląda. Jeżeli podoba Ci się jednak, podoba Ci się styl tej umywalki powiedzmy, poza tym zwróćcie uwagę, bo na tańszych ceramikach często jest taki baranek. Wiele osób tego nie dostrzega, ale może Tobie akurat to przeszkadzać. Ale jeżeli jest dobra cena, podoba Ci się, to słuchajcie, tam nie ma co się zepsuć. No nie ma co się zepsuć. Tak samo z oświetleniem. Jeżeli masz kinkiet jakiś nad lustrem, lampę na suficie, jak to zamontujesz, to za kilka lat może wymienić tam źródło światła. I tyle. Jeżeli Ci się podoba, tam tym nie będziesz gmerać, grzebać i tak dalej. To będzie po prostu. No to oczywiście, no za lampę możesz zapłacić 300 zł, 1300 i 2300 zł. A ile Ty zapłacisz, to już jest Twoja sprawa. Z armaturą podobnie, aczkolwiek przy armaturze to zwrócę tylko uwagę na jedno. Nie wybierałbym najtańszych produktów na pewno. Nie chcę powiedzieć, że tych najdroższych też może nie, bo firmy się na mnie obrażą. Na pewno zwróciłbym uwagę na jakość, a szczególnie jeżeli macie podtynkowe baterie. Tam też można te głowice wymienić, tak jak w zwykłej baterii, tak więc to też nie jest tak, ale nikt tego nie wymienia. Tak więc nie jest to takie straszne, jak niektórzy mówią, ale jeżeli robiłbym coś podtynkowego, to na pewno bym wybrał to solidne. Dobra, lecę szybko do drugiego punktu. W drugim punkcie powiem, nie tylko jak niedrogo odświeżyć łazienkę, ale również jak szybko odświeżyć. Wiadomo, to znaczy wręcz. Także warto pomyśleć o tym, bo tak naprawdę chyba największym kosztem to są fachowcy. Ekipa remontowa, cenią się i słusznie, jak jest dobry człowiek, to dobra, w porządku, rozumiem to, no ale my nie zawsze chcemy przeznaczać na to takie pieniądze. Fachowcy muszą przygotować podłoże, skuć płytki i tak dalej. A gdybyś tak, przykleił Ci oczywiście nowe płytki, a gdybyś tak pomyślał i nakleił na przykład panele winylowe na istniejące płytki, można to zrobić pod warunkiem, że te płytki, które masz teraz, są równo położone, nie ma żadnych na przykład wielkich fug gdzieś tam wgłębień i tak dalej, bo te panele mogą być popękać wtedy. Ale jeżeli to jest dobrze zrobione, to nie jest to problem przykleić nawet samemu takie panele winylowe i kolorów oczywiście tych paneli mamy tyle, tak więc odświeżyć łazienkę można fajnie i szybko. Trzeci punkt, no w sumie od tego powinienem chyba zacząć, kosztorys. Zawsze zaplanujcie budżet remontu łazienki, bo na tym etapie już bardzo szybko możecie wyeliminować albo zamienić jakieś bardzo kosztowne rzeczy. Oczywiście ja polecam swój kosztorys, kalkulator, który zrobiłem, bo no nie ma czegoś takiego na rynku i stwierdziłem, że to jest ważne, bo Wy nie musicie się na wszystkim znać. Macie swoją pracę, swoje branże, a tu automatycznie, i wiem, że właśnie w takich sytuacjach bardzo dużo człowiek planuje 15 000, 20 000 na łazienkę, a później wychodzi 25-30 000. Ten kalkulator sam podpowiada, co jeszcze musicie dołożyć, jeżeli wybraliście dany produkt. Wybraliście produkt A, pamiętaj o produkcie B. Wybrałeś produkt C, to nie potrzebujesz produktu B. I to tak automatycznie Ci tam wszystko podpowiada. Ale żeby nie było, nie chodzi mi o to, że Wy macie kupować ten kalkulator. Chociaż warto, bo to jest żadna inwestycja, a na pewno się spłaci bardzo, bardzo szybko. Tylko żebyście zrobili ten kosztorys.
Bo większość ludzi nie robi, tylko planuje, aha, na ekipę wydam 7 000, na płytki 5 000, tu tyle, tu tyle, tu tyle i to się rozjeżdża, bo wy nie pamiętacie o tym, że trzeba kontener na gruz zamówić, jakieś worki na gruz, silikony, akryle, syfony albo zaworki, które kosztują po 50 zł, a macie ich powiedzmy 4 faczyce. Tak więc warto taki kosztorys, koniecznie zróbcie taki kosztorys. No, kalkulator warto kupić, dostaniecie jeszcze e-book o tym, jak rozpocząć remont i umowy z fachowcami i z projektantami. Dobra, lecę do punktu 4. To na szczęście coraz częściej robimy, bo nie chcemy, żeby nasza łazienka wyglądała jak w masarni i nie płytkujemy od góry do dołu wszystkich ścian. Oczywiście nadal się tak robi i to też fajnie wygląda, żeby nie było, ja nie mówię, że nie. Ale coraz częściej zmieniamy, bo nie musimy płytkować wszystkiego i dzięki temu oszczędzamy na robociźnie, na materiale. W przyszłości łatwo i szybciej odświeżysz sobie taką łazienkę sam, bo wystarczy wypłytkować tam, gdzie mamy strefę mokrą, czyli przy wannie, czy w kabinie prysznicowej, przy umywalce, żebyście nie dawali lustra do samego dołu oczywiście. No, bo stwierdzicie, bo wtedy nie potrzebujecie tam płytek. Nie. Lustro dajcie sobie wyżej nad umywalką, dajcie tą płytkę i tyle. Resztę wystarczy pomalować. Tak jak wspomniałem, ja widzę same korzyści, a to też bardzo fajnie może wyglądać. Robiłem tak w budżetowych łazienkach i jedna łazienka kosztowała mnie, poważnie mówię, cały remont 7 000 z fachowcami, z materiałami, gruntowny remont. I teraz jak zwykle szybko idę do kolejnego punktu, 5. Część pracy możesz wykonać sam, bo jak wspomniałem, niestety, po prostu fachowcy kosztują i to jest zazwyczaj jeden z największych kosztów, w zależności oczywiście od łazienki, no bo tych materiałów też może się nazbierać, ale część pracy, jeżeli takie skucie płytek masz do zrobienia, wyrzucenie materiałów, no to możesz to naprawdę samemu zrobić. Można też samemu, o dziwo, zainstalować niektóre sanitariaty. Tak, no trzeba pomyśleć, ale jest to do zrobienia. Ja nie jestem złotą rączką jakąś wielką, ale ogarniam takie rzeczy, tak więc wierzę, że dużo więcej osób to sobie zrobi. Mam w rodzinie kuzynkę, która takie rzeczy, młoda dziewczyna, sprytna, fajnie to wszystko ogarnia. Tak więc można, ale przede wszystkim takie rzeczy, które są do zburzenia. Tak? Fachowcy będą liczyli sobie za to i to nie mało, bo liczą często od metra, a to jest często jeden dzień pracy fizycznej, ciężkiej, ale do ogarnięcia. Tak samo jak w punkcie 6. Jeżeli mamy tą łazienkę i nie chcemy zainwestować za dużo pieniędzy, to dane płytki można przemalować. Zaraz powiem ale. Tak, można przemalować, farb na rynku jest sporo i jak wrzucicie sobie hasło farba do płytek, to na pewno znajdziecie. Tylko uważajcie na podłogę, bo podłoga no niestety najszybciej się zniszczy, taka pomalowana. Dlatego zastanowiłbym się i czy nie wrócić do tego punktu chyba 2, na przykład paneli winylowych tam nie położyć, tak? I tak naprawdę w bardzo fajny, prosty sposób można odświeżyć łazienkę, przemalować ją powiedzmy na biało, do tego panel winylowy, inny lustro. Voilà, mamy to. Lecę do punktu kolejnego. Jeśli nie musisz zmieniać instalacji wodnych, elektrycznych, to tego nie rób. Szczególnie, no nie szczególnie, ogólnie instalacje fachowcy kosztują, ale czasem chcemy przesunąć ubikację, bo tu sobie damy wtedy bidet czy kabinę prysznicową, to kosztuje. To niestety kosztuje, to też wiąże się troszkę z problemami technicznymi. Zresztą zapraszam do e-booka, kolejny e-book, jak urządziłem łazienkę, jest tam wszystko opisane o funkcjach, o tym też jak zaoszczędzić w łazience też jest tam, jak urządzić małą łazienkę. Ten link dam w opisie i w komentarzu, ale to wiąże się z problemami po prostu i finansowymi, no i technicznymi, bo danej ubikacji nie przesuniemy zbyt daleko, w zależności od tego, gdzie jest rura kanalizacyjna 1,5 do 2 metrów, jeżeli w linii prostej, to jeszcze, no po prostu musi być ten spadek zachowany. Dobra, lecę do punktu 8. To też zrób to sam, jak żeś taki słodowy. Szczególnie w meblach bardzo łatwo je można przemalować. Ja ostatnio przemalowywałem drzwi bardzo szybko. Naprawdę farby są teraz idealne do tego. I takie szafki też, ale oprócz tego, że przemalujecie drzwi, możecie wymienić nóżki. Wy możecie wymienić uchwyty. Blat zmienić. I naprawdę takimi teoretycznie pierdołami ta łazienka będzie zdecydowanie inna.
ładniejsza, ciekawsza, żywsza, a ta satysfakcja, że sami coś zrobiliście, to już w ogóle jest super petarda. Tak więc warto, bo to będzie Was kosztowała, mnie ta puszka kosztowała 50 zł, pomalowaliśmy chyba półtora drzwi. Tak, półtora i parapet, o jeszcze parapet. Dobra, kolejny punkt. Kolejny już przedostatni punkt, to tak, warto, ale nie zawsze warto, to trzeba sprawdzić. Ja preferuję, jeżeli robimy takie generalne remonty, to kupujemy wszystko, staramy się kupować wszystko u jednego dostawcy. Zazwyczaj to są sklepy internetowe, taka prawda, ale nie zawsze, bo jeździmy do różnych marketów, też bierzemy. Dlaczego? Jasne, koszty transportu to jest pewnik, ale dla mnie ten czas jest zdecydowanie cenniejszy. Czas czy na wyszukiwanie w sklepie internetowym różnych rzeczy i teraz skakanie po jednym, drugim, trzecim, siódmym sklepie internetowym i poszczególnie, a tu mam 20 zł taniej, tu mam 30 zł taniej, tak? No i teraz jak sobie dodam, że tutaj 30 zł taniej, ale tam mi wyjdzie 50 zł przesyłka, no wiecie o co chodzi. A druga rzecz, ten czas. No jeżeli ja miałbym jeździć teraz po różnych salonach, no na szczęście też fajnie, szczególnie ci, co budują domy i wiedzą, że będą kiedyś tam potrzebowani. Jak się zakumplują w jakiejś hurtowni z kimś, słuchaj, potrzebuję to i to. Niech Wam zrobi listę, wyjdzie Wam kwota ostateczna i jeżeli będziecie widzieli, że jest to dobra cena, albo niewiele droższa mimo wszystko od tego, jakbyście sami zrobili, to i tak warto. Reklamacje, nie daj Boże, macie w jednym punkcie. Transport, czyli Wy, czekanie na tego kuriera, dostawcę i tak dalej, jedna dostawa. Same plusy widzę, same plusy. Jeżeli możesz, większość rzeczy kupuj u jednego dostawcy. Na pewno się to spłaci. 10. punkt. Mówiłem o tym, że nie zawsze trzeba płytkować wszędzie ściany. I tak, to jest fajny pomysł, ale co jest, jeżeli Ty chcesz no, faktycznie zrobić taką kolorową łazienkę, że coś Ci brakuje, coś nie tak. Pomyśl o tapecie lub fototapecie. No to jest coś innego położyć jedną ścianę tapety, którą sam możesz zrobić, to samo możesz zrobić. No kurczę, słuchajcie, no zresztą ja jestem jeszcze z tego pokolenia, że my sami wszystko robiliśmy, pomalowaliśmy, tapetowaliśmy i tak dalej w domach, tak? No dobra, niestety nie jest to dobre teraz dla mnie, bo często słyszę, byś to zrobił. No, a mi się już nie chce. No, ale dobra. Inaczej jest, nawet płacąc fachowcowi za wytapetowanie jednej ściany, niż za przyklejenie tam płytek. Zdecydowanie to materiał i koszty robocizny będą wyższe. Wiele osób się boi, że do łazienki tapeta, nie, to będzie kiepski pomysł. To jest dobry pomysł. Słuchajcie, są tapety pod prysznic. No to co to dopiero na inne jakieś ściany? Nie ma problemu. Kupisz dobry materiał. Nie są to bardzo drogie materiały, bo mówię to o tanich odcinkach. No jasne, droższe niż zwykłe tapety, ale umówmy się, na jedną ścianę uważam, że przy remoncie w łazienki stwierdzisz, że warto, jeżeli taki pomysł na to będziesz miał. No mam nadzieję, że te 10 punktów Wam się przyda. Tak jak wspomniałem, możecie to wymiksować, wybrać coś jednego z tego, ale myślę, że minimum połowę warto. Oczywiście budżet, mój kalkulator, super sprawa, ale zakupy u jednego dostawcy. Pomyślcie, czy musicie płytkować to wszystko i czy samemu czegoś nie możecie zrobić. Wystarczy te kilka punktów, żeby zaoszczędzić naprawdę dużo pieniędzy. Dajcie znać, co Wy jeszcze zrobiliście takiego, z czego jesteście zadowoleni i co pozwoliło Wam zaoszczędzić czas, bo to jest też pieniądz, oczywiście, albo nawet bardziej, no i tą kasę. Zapraszam na Instagram, zapraszam na TikTok, na konsultacje ze mną. Daj łapkę w górę, napisz komentarz, bo trzeba nakarmić algorytm YouTube'a. A ja na ten moment bardzo Wam dziękuję, do zobaczenia i cześć! Jeśli jesteś w trakcie remontu, potrzebujesz skonsultować projekt, swoje pomysły, to zapraszam na konsultacje wnętrzarskie, gdzie podpowiem, jak urządzić Twoje M. Link w opisie i komentarzu.